Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing? Inde akatakwi oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba yanu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, tiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096. Okay, chabwino takulandirani kuno kumabena studio. Lero muli ndine John Chika Mabena. Ndi program imwe tabwera nayo monga ngati omwe tinayipangira kuti pano tizibweretsa atumiki osiyanasiyana. Timakhala ndi atumiki osiyanasiyana omwe timakhala nawo, koma leroli takubweretserani ku mtumiki wina wa chilendo. Tikhoza kuti akhala wa chilendo kwa inu ifoti nkuyamba mwina kumuva, koma ena mwa inu ndikhoza kuti sakhala wa chilendo ifoti mmakhala kuti mukumumvera mu zochitika zosiyanasiyana. Ndipo mtumiki wathu alero amene tinaye lero pa program iyi ndi mtumiki Austin. Takulandira nachikulire. Tithokoza kwambiri kwa chakulandira mu dzina la Yesu Kristo pamodzi wanu. Tathokoza kwambiri. Kungochita kuti mwina pano pa Mabena studio mwina anthu ena sakukudziwani, tikati mtumiki Austin ndi ndani kwenikweni, mwina kuti anthu akudziweni. Okay, mtumiki Austin ndine amene ndimachokera ku Blantyre, dera lochita Mbayani. Dera lochita Mbayani. Lochita Mbayani. Okay, kumbayani tikhoza kuti mbanja tingoyamba kudziwani kaya tisanalowetse topic yathu lero omwe tikufuna takuyitanirani kuti mubwere pa Mabena kuti mudzatitongosolere, koma tikudziweni kaya ifo sanga kuti nkuyamba bwera pa mudzi pano ndinu mulendo. Ndengati pomwe muli mulendo ndoti anthu akudziweni kaye kuti tikamapita utsogoloku tikamakuyitanani ndoti sitidzifunsanso kuti akudziweni, timakhoti ndoti anthu akudziwani kale. Yes, ndeno mwati kumudzi ndi kumbayani ku Blantyre. Yes. Koma sinanga kumbayani mujeni ndi ntawuni kumudzi kwenikweni ndi kutiko komwe muchokera kumudzi. Okay, tikambe chonchi kumudzi kwenikweni ndi Kuluzu. Okay. Ngati kokhalira ndi kumbayani. Okay, chabwino. Mwina tingofunsa kuti mbanja munabadamo ana ngati mbanja mwanu? Mbanja zikona ngati pano kwayi. Mumbanja mwanu kubanja kwanu komwe munabadwirako mulipo anthu angati mbanja mwanu? Tikhoza kuti munabadwapo anthu angati kwanu? Yes. Mbanja mwatu ndiko mwana nali pano kwanira 5 koma mmoza nati siya pano kuna salamo ngati ana 4. Inu nkukhala nambala chani? Ine kwa nambala 1. Okay, mwina anthu akoma ngoti Austin mwina dzina la bambo sani mwina ndi ndani dzina la bambo? Kuti mwina kwa anthu ena khofuna kuti adziwe zoti tinamangoti Austin tidziwe zoti la bambo ndi ndani? Ine ndi Austin Tawani. Yes. Okay, chabwino. Sukulu mwachita komweko pajeni komweko ku Blantyre komweko school? Blantyre komweko, yes. Okay, chabwino. Pano muli kuno ku South Africa, tsono dizili after school munagwirapo ntchito naye ngati tingochita muna mwachidule ka background munagwirapo ntchito naye after school? Sindagwira ntchito naye yonse, koma ndimapanga za business ngati kukonza mafoni, kulana mashop ngati mapamba shop. Yeah. Okay, chabwino. So za utumikizi zinabwera bwanji? Ndikukhulupirira kuti ndikudziwa kuti amayi ndi atumiki koma sitimafuna tiphedule. Mwina muyiphedula nokha kuti
amayi ndi mtumikiso naye mwina muiphedwa nokha koma za utumikizi zinamba bwanji kwa ine mwina singa khayo dabwitse fondo zoti amayi ndi mtumiki koma kwa anthu athu overa mwina afuna adziwe zone kuti za utumikizi zinamba bwanji. Utumiki kuti udzayambika unayambika chifukwa cha mavuto amene ndimakumana nawo. Okay. Moyo wanga wa masiku amene wachama 2007 kumwalira kumene mwalira makolo kumudzi anthu kumudzi mavuto amene timakumana nawo ndimakhala moyo wosautsika kwambiri chifukwa zambiri sikulu yanga inandivutanso chifukwa cha makhalidwe ziya zoti kupita kumudzi basi kwatele upite town upite kumudzi upite town masiku ndikumapita so kupita kwa masiku mavuto amachulukitsa kwambiri komanso ndi nthenda imene ndimadwala ya maso anga amangofira amatoka misonzi ndithu matentha kwambiri usiku kuti ndione bwinobwino zimandikanika andi zinthu zimenezi ndi zimene zinandipangitsa ndiyende mwina mwa sing'anga m'malo osiyanasiyana kwafunafuna thandizo koma thandizo sinalipeza. ndikudweni pang'ono mupitiriza mwana kuti kumwalira kwa makolo anamwalira mbali zonse kapena tikhoza kuti anamwalira ndi abamboka? Yosakhala kumwalira ngati makolo ange ili straight koma ngati pamudzi ngati amayi ang'ono amayi akulu. Makolo onse mwinawo abambo ndi amayi onse alipo? Yes ndinawo. Ndimafuna ndikoze pamene popo kuti tiyendere limodzi. Tapitirizani mumakamba uje fundo mwe makamba ichi. Chifukwa cha mavuto ngati amenewo nthawi zina ndimatha kumalota zinthu zina zikumandichitikira za mphamvu zodabwitsa komano sinema zoti ambuye ali nani. Kufikira nthawi imeneyoyo ndinazakumana ndi m'bale wina amene amatumikira fellowship ina yake ku Chilimba amene anazamba kumandithandizira zina ndi zina kumandiunikira zina ndi zina kuti mano kuli mulungu kunja kuno mulungu amatha ndipo amamasula andi kutengera mu nthawi imene anazandiunikira ndi nthawi imene ndinazamba kumakwera mapiri ndekha kumapemphera ndekha. M'bale ameneyu tingamudziwe dzina kuti ndi ndani amene anakulimbikitsani? Amene timacha Pastor Chakunda. Okay, chabwino. Ndita kunchewu. Akunchewu pano patikhoza kuti adakalipo be ndithu akupanga be jeni akuyendetsa be ntchito ya Mulungu. Tikhoza mena choncho. Okay, chabwino. Ayi timafuna tive pamenepo. Tapitirizani mwatikena kamunamba kukwera nokha mapiri. Kena kunapo makwera ndekha mapiri kwafunafuna chisomo makolo kwafotokozera kuti ndimakwera phima kapepera ena amanyoza kumene pena tukwana kumene tiya isizona zimene zozoya kuti ukoza kwapera kuphiriza nyama zikoza kwakudya koma inena amene mazipanga understand zinthu zichi. So kufikira tsiku limene kunachitika mmilango yona kuti munthu amene amandilondalonda kunkhani yokuza kundilodza maso angawa akabwera kuti zanditambiri ili ku Gantaya kumene kuli ngati ku Chilimba kwa mayanga ang'ono anafuna ndithu padenga ndabwitsa kwambiri ndipo atafuna padenga paja ndazidzimuka ndapazati munthu yakuona padenga paja mawa amene nalangowa inona kuti kwalembedwa mmamu kuti wanyanga asakhale ndi moto. So uyuya amayi padengayi akwe pasi akakwa pasi alape akapanda kulapa afe kumene mdzina la Yesu. Pempho langa ndinathira pamene popo nanena kuti ameni. Andi zinachitika zimenezo nakuti munthu janamenyeseka pansi sindinadzume zinachitika moteromo panangopita masiku ochepa ngati awiri pamene mambo ati kumudzi akutaputira kudwala imene kuchapo anayimba foni iye ayibwerani kuno akufunikira Austin akuti azapempherere amayi akutaputi pano pasali bwino. So ntayira ndira message imene zino ozi zinachitika usiku zija ndi zimenezi. So kuti nthawi imeneyo kupeza ngani ipi ndiyayitali kuti nthawi imeneyo mama nawosara imene kantima chakumene nango atumiza amene kuti imiyo tapita kumene kumakomana nawo amenewo mongala ndilise Yesu akakana kulandira Yesu sawa zimenezozo. So atapita kumene kuja kuyesesa kulandira Yesu anakana kumulandira Yesu kuti nthawi imeneyo madzulo ake
akuti azinyamuka kumalo kumene kumabwera ku Mbayani kama ali anachikira kulunzu mudzi kuti akuti azibwerera ndi azipita ku azipita ku Mbayani pamene amamva kutumwa kuti iwe usanyamuke umapita ku town uyo nditenga lero lomwe chifukwa chani wakana kundilandira ine wakhala kupanga zimene kwa ndaya itali so anazandembera foni mazulo akunifotokozana kuti kugenda zapita unatimiza kucha mulungu akundilandula izati sabiti then mazulo ngati mulungu alandula choncho khani kuti khani konko kandi umweko yes mene imafika chamma verse 7 pamene mayi uja amatisiya kati motisiya mayi kuti mayi anacho ni mwana wakana iwenzekesera mina mamwaja mayi pompo kumabada mwana wa iye arango mwali amayi amene panango pita 3 days pamene maswanga osama pamene maswanga amanti machi yes kuona kulubwira pamene namba konoro mulungu amene naye ndi wamphamvu ndi mulungu wamphamvu kumasola bwitsa tokera mundayi imene yoyo pamene ndaza lotanso kuti abwera angelo akundipasa zinthu anatipasa zinthu zimene zijazo ndipangiro kwanena folo ndi muna ndizo ndibale mmunda anatipasa zinthu zimene zijazo tangopita masiku ochepa pamene mamba kumalota ndi kumalalikira temene sanambe kulalikira namba moro ndi kumalowa nyumbayi kulalikira kulowa nyumbayi kulalikira kulowa nyumbayi kulalikira kenako kupita kwa nthawi pamene eno ndinadziwa ndithu kumalalikira kumaphunzitsa kumatani ya kupita kwa nthawi kweza ndingalime itali imeneyi ndizayifotokozera kuno mtsogolo aba bati mangofuna tingo timagane manja sabati church okay abati mafuna tingo dutsirako kuchokera ku ujeni kuti tingodziwa pang'ono background neno potisanga kuti lero tingofuna tikudziweni kuchita kwa anthu athu amene kukhala koyamba kuverani pa Mabena studio pano nde tikwenera kuti tingochita ka background pang'ono nde kuchoka pamene pomwe munamba mpingo kapena mpingo munamba muli kuno ku South Africa mpingo nambika ndili ku Malawi koma panachitikaso zinthu zina zimene zinapakisana mpingo uyandike kwa mpingo sunango yandika koma ndandile kwati kumwamba kunalanga mpingo uyandike ndithu kutoka mu chama 2008 mpingo udambika chama 2008 yes yeah okay jabwino okay jabwino ayi abopota kuvani sunizoti no kuchokera no nthawi imeneyi munamba no kujeni munamba no mpingo no muramba mpingo kumalawi kena kama mabwera kuno tsetse kwaso mpingo wina kapena mpingo wakenda omwe mukuyendetsa kunoko mpingo wakenda omwe umene uli kumalawi pana kali panopa ndasegula mpingo wina konkuno ku Jimistin kumachifaya wazina zimeza kanga zayitika pakatipa pakanga la imagaye kumabetu kumabembe andito online okay ndithu okay jabwino aya apo bwe mafuna tingovako background pang'ono kuti tidziwe zone kuti tikucheza ndi ndani sinanga kuti malingana kuti anthu mwina ngoti nkuyamba kujeni nkuyamba kupanga nkuyamba kuti kujeni kukuvani pano pajeni pano pa Mabena studio ndati zimafuna kuti nthuti khali ndi background koma lero chomwe tawitanitsirani lero nsinkhani imene nali kuti tingoti pano mukupezekera kuti tisanapitirire ano ndikupezekera ku Jimistin ku Joburg Gauteng ya okay ndithu okay jabwino ayi ndoti apo zibwino sozoti anthu ofuna kupezana kupezani ku Jimistin yes okay jabwino ayi apopota kuvani ndoti anthu okufunana akupezani ku Jimistin mwina mbali ya background Mtumiki Austin ndokwatira ngati ifana wale sinakwatire ya okay dzina la mpingo ndi chani Tigwirane Manja Sabbath Church Tigwirane Manja Sabbath Church okay ndithu ayi nkhani yabwino ndoti anthu overa amene ali around Jimistin ndoti akhoza kukupezani komanso tikumapeta kwake kwenikweni ndoti tipanga share manamba anu kuti mwina anthu akhoza olumikizana nanu zikomo kwambiri
Yes. Okay jabwino. Nde mutu wa program wathu ya lero uko kunali kuti kongodutsirako. Koma mutu wa program wathu ya lero ndi tikuyenda ndi mutu omwe takuyitanirani pano kuti mudzatifotokozere. Tili ndi mutu omwe watipangitsa kuti tikuyitaneni. Ifo timayitana anthu osanasiyana koma tanaona kuti mutu tikupaseni ifo choti naonanso kuti pena pake munaphunzitsapo. Ndeti mafunanso kuti munazomwe munaphunzitsa pamene mutipange ko share pano pa Mabena Studio kuti muna anthu amve. Anthu timakhala kuti tikukhala ndi moyo nthawi zonse timadziwa kuti moyo ndi umene uwu. Koma timadziwa zoti chilichonse chimwe tikhoza kupanga pa dziko lapansi pano tsiku limodzi timadzanyamuka pa dziko lapansi pano. Munthu analengedwa kawiri kuti tikhoza kuti ali ndi njira ziwiri. Anabadwa adzakhala ndi moyo kenaka adzafa. Njira zitatu zomwe steps atatu omwe amadutsapo. Koma ifeyo timaona kuti tidabadwa imeneyo tisiye tikukhala moyo imeneyo tisiye ife timafuna thamangiye kutsogolo. Kuti kodi kutenga kuti pali funso lomwe ndi kuti kodi munthu akafa chimachitika ndi chani? Nthawi imene wafayo nanga akafa amapita kuti? Ndiye mafunso amene tili nawo lero kuti mutifotokozere. Sitikudziwa zoti pafunso limeneli mukhoza kuti yambira motani mkatikati mutidzikhala ndi funso. Ingotiyambirani kuti kodi munthu akakhoti wafa chimachitika nchani nthawi imeneyo nanga amakhala opita kuti? Okay. Pakuyaka mufunso limeneli ndimafuna ndatengere omvera mbuyo kuna kuti phunziro limene ndifuna ndiphunzitse kapena kuti mayankho amene ndifuna ndiyankhe amene kufotokozera kumene ndifuna tifotokozere ndimafuna tikutenge mpingo imene timapemphera tisiyeka yeuko. Okay. Tisiye chifukwa anthu ena amene amati mpingo wangu umalongosola zakuti, mpingo wangu umalongosola zakuti, mpingo wangu ulongosola zakuti. Koma wana tifuna tilongosole zimene Baibulo likulongosola. Yes. Ndicho mwana kuti anthu akende ndi stand yayikulu chifukwa zikhulupiriro mipingo inabisa chilungamo, anthu ambiri samazindikira chilungamo. So lero tufatike chilungamo chenicheni kuti munthu akafa amakafikira kuti nanga chimene chimachitika ndi chani? Ndi chani nthawi imene wafa? Mu dzina la Yesu Kristo pogwiritsa ntchito mavesi. Ndithu mtumiki. Okay jabwino. Tangoti yambirane kuti munthu komanso tisanayankhulane tisanayambe programu iyi tinadza yankhulana mumanena kuti munthu pali zinthu zitatu pa munthu. Tazifotokozani mumati pali thupi, umunthu ndi mzimu. Zinthu zitatu. Mzimu. Thupi. Komanso umunthu. Yeah. So ukachoka umunthu ndizichirima kuti munthu uyi wapenga. Okay. Kwa munthu alibe koma akuone kuti munthu akuyenda ndithu. Kusonyeza kuti koma umunthu palibeko. Okay. Kwa mzimu mweyendi ziyazima kuti munthu uyi wakati kuti wamwalira. Wadisiya. So tifuna tilongosole zinthu zimenezi zimakhala motani pamene zanchitikira munthu. Okay, tatidziwitseni kuti mawamu. Yes, malinga ndi Mulungu tidziwitseni kuti munthu akakhoti wamwalira mwanena mwachimvekere ndithu nena kuti munthu pali zinthu zitatu pa munthu, pali thupi, pali mzimu ndi pali umunthu. Akakhoti umunthu wanchokera zatsala zinthu ziwiri, watsala mzimu ndi thupi. Mpomwe timadziwa kuti munthu uja timati wapenga chifukwa chachokapo chinthu chimodzi chomwe uli umunthu. Akakhoti munthu uja mwina thupi lafowoka, likakhoti thupi lafowoka kuti mwina munthu uja sakupumaso ndoti timanena kuti munthu uja wamwalira so zoti thupi lalephera kugwira ntchito yake kupanga function uja ntchito yake timati munthu uja rani wamwalira. Ndipo momwe munthu uja wamwalira ndoti makhala ngati nawonso mzimu umachoka. Chimachitika ndi chani nthawi momwe munthu wamwalira kutengera ndi ma Bible verses omwe ndi Bible omwe munaliwerengera? Okay, pali zikhulupiriro zambiri zimene zimalongosola nkhani iyi. Pali ngonde ikulu imene imachitika pakukuza nkhani ngati imeneyi. Fana ambiri
amafunjona kuti muntu akangoti wafa amangokhala phe palibe china chilichonse chimene chimachitika. So lero ndakwera kudzalongosola motsutsana ndi mawu amenewo ogwiritsa ntchito chani kodi ogwiritsa ntchito mapesi sinanga mau ndikuduleni pang'ono. Sauli akusira mkazi wobwebweta kwa endala ngati mmene machitika mwina kuti Sauli amakonda kuyambana kwambiri ndi Davide. Davide amene ali mwana wa mundani kodi mwana wa Mulungu. So Mulungu anamuchokera Sauli chifukwa chokonda kukangana ndi Davide. Ne Sauli anamuchokera Mulungu zinapeza kuti Afilisiti anabwera kufuna kuti amuononge Sauli. Sauli akaona Afilisiti kuti amuandikira ananjenjemera ndipo anachita mantha. Napita kwa Mulungu kufunsira kwa Mulungu koma Mulungu sanamuyankhe. Takuyani jojo takuyani jojo taima imene akuti anafunsira anyamata kani imene likuyambira pa 1 Samuel kuyambira pa 28 kumatsika mmusi kwanza amene muli ndi zolembera mukoza kumalembera amene mukoza kuwerenga mukoza kumawerenga takuyani jojo kumatsika mmusi tikupeza kuti Sauli akuti anapeza bwebweta kundipeze thandizo pa zimene ndikusefuna ine yonse. So anyamata anamuthandiza Sauli pamene anamutengera kwa mzimayi bwebweta. Tikamapita pa 9 akaona kuti ndipo mkaziyo ananena naye onani mudziwa chimene anachichita Sauli kuti analika mdzikomu obwebweta onse ndipo aula chifukwa ninji tsono muli kutchera moyo wanga msampha kundifunsa kani mene kuchitika kunena kuti mzimayi akuchita manda chifukwa kumambiro mene Sauli amaopa Mulungu akuti anatenga onse obwebweta kwacho osamudziko mwawo ina maphedwa koma mundu imene Sauli akufuna thandizo akufuna obwebweta omwe aja ndi obwebweta akamaona kuti imiyo mundu imene munali kuti inyo ndi olamulira ndi chifukwa chani mukubwera kudzafuna obwebweta thandizo mwaone ndipo moto akuti pomwepo mkaziyo anati patena kuti ndipo Sauli anatula mutu ndipo Sauli analumbira kwa Yehova nati pali Yehova palibe chilango chidzakwezekera chifukwa cha chinthu ichi. Pomwepo mkaziyo anati ndikutulutseni yani nati iye unditulutsire Samueli. Kuiona nganiyo wapita Sauli akafuna thandizo kwa Samueli. Kuna kuti akatulutse mzimu wandani kodi wa Samueli ndani? Samueli ndamene anamwalira masiku apitawo. Zimene zikuwezona kuti Sauli amatona kuti mundu akafa padziko pano sikuti anangoferapo koma mzimu wako umakhala ndi moyo ndipo kuli malo kumene mzimu umakasungirika. Okay. Apa mumawerenga verse yani? Timawerenga 1 Samuel 28. Verse yani? 1 verse Samuel verse 28 ujoka. Oyikonda kani akoza kukapira pa 1 mpaka nakufikizana pa jani mpaka nakufikizana pa 19. Okay. Ndithu. Okay, jabulu. Sono iwawa anthu waiti amanena kuona kuti munthu akakhoti wafa sa amakhoti basi wafa ngati mwe chimakhale ngati mtengo sakanifingi nonse chimakhoti basi zake zakani zatha ngati umwe Bible limanenera kuti munthu wakufa sadziwa kanthu bi ngoti verse ndanguliwala pang'ono nditha pang'ono verse imeneyo anthu amatengera pamenepo kuti munthu akakhoti wafa amakhoti basi zake zatha pabeso chilichonse yomwe chimakhale chilipo papa iyeyo. Ndizoona zimene zina kuti munthu akakhoti wafa alibe kuthekera kuna kulikonse kuti akhoza kulapa. Ngati munthu yana kuti iye ali wolungama ndi wolungama ngati ali wochimwa ndi wochimwa chipalibe kuthekera kuna kulikonse kuti akhoza kulapa. Akupitiriza ndani atuli tikabwera pa 19 kani ikapana kuti ndipo Yehova adzapereka Israeli pamodzi ndi iwe dzanja la Afilisiti. Ndipo mawa iwe ndi ana ako mudzakhala kuli ine. Yehova adzaperekanso khamu la Israeli dzanja la Afilisiti. Maifa kati imene kufotokoza akufotokoza tikamawerenga kuyambira pa 11 kumatsika musimu akufotokoza zolakwika zimene Sauli anachitira pamaso pa Mulungu.
ne Samueli wabwera mzimu ujo wabwera kumufotokozera chifukwa Sauli anapita pamaso pa Samueli kukafunsa nzeru kuti chichitike nchani ku nkhondo kuti Davide kuti ndiye akako ndi moyo ngakumuuza kuti akulu mwachimwa ati chifukwa niyo mwachimira Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi mwakuphwanya malamulo Mulungu akupatona kuti iweyo akukupereka ndipo mmawa udzakhala kumene ine ndili ndi akumaka kuti udzakhala kumene ine ndili uyo amene akulankhula zimene zimbi mzimu wachani kuti wa Samueli udzakhala kumene ine ndili kuliko kumene akukhala Samueli kuli malo amene Mulungu anawapanga kumene kumapezeka kupoera mtima ndi kuli malo amenenso Mulungu anawapanga ochidwa hadi kumene kumapezekapo anthu amene sanachite bwino moyo uno chifukwa akapanga dzikwanadala makuti kuti akapanga kukanda kuti mwina chimene chimtengo china chake palibe chimene chinese chingachitike koma ayi choncho munthu akafa ali ndi malo ake awiri amene amayenera kukafikirapo munthu woyera mtima pali malo amene Mulungu anawayika kumene kupezeka china Samueli kumene kupezeka china Samueli amene anthu ochimwanso kuli malo amene Mulungu anawayika aji amene amachita kuti hadi kumalo kumene amasungira mizimu imene ndikuduleni inachite bwino pamaso pa Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi ndikuduleni pang'ono ndikuduleni pang'ono ndili ndi mafunso awiri funso loyamba luchokera pomwe munanena kunoti munthu akhoti wafa ngati anafa lochimwa ndoti basi zake zatha zake zada tikhoza kuti kuyankhula kwa masiku ano tikhoza kuti zake zada ndikuti palibenso chilichonsenso choti akhoza kukhala kuti akhoza kupanga pena muna kusintha pena Mulungu akhoza kusintha nyengo zake palibepo ndeno pamapeza kuti pali mipingo ina munthu akakhoti wafa amanoti amakhala ndi nthawi yopemphera anthu akufa ineyo mpingo omwe ndimadziwa ndi Katolika amanoti amapemphera anthu akufa kuti Mulungu awachitire chifundo tsono zimene zati tingazitenge bwanji malinga ndi mawu amene mukuyankhulawa funso loyamba ndi limenelo. Pofuna kuyankha mufunso limenelo tikozo nakabona kuti limenelo ndi mbodza lankunguniza lomwe akabona kuti akuti ajatenta apempherereni pamene afa kale chifukwa kwalembedwa mawu nakuti munthu amatenga chipulumutso ndi kuvomereza ndi mkamwa mwake so munthu amapeza chipulumutso pamene ovomereza ndi mkamwa mwake pomulandira Yesu kuti akhale mbweni mpulumutsi wa moyo wake so pamene iye wafa amakhala mzimu so mzimu sungakwanitse kuti ukhoza kulapa ndikulapula mawu chifukwa chani kunaka kuti mzimu umalapa kapena uli ndi mwayi umalapa ndi kuti anakatha kulapa angelo amene nawo analuza position chifukwa angelo uliwo anayi mizimu kapena mizimu sanakwanitse kulapa chimodzimodzi munthu akafa pamene wakhala mzimu sangakwanitse kuti akhoza kukhululukira kapena kulapa munjira ina iliyonse kapena kumpemphera unoti achoke kumalo kumene anali apite kumalo abwino ukusonza kuti limenelo kunena mosayenda mbali limenelo ndi bodza limakhala ngati anthu akuzirayitsa nthawi kuti apemphere munthu amene anamwalira kuti Ambuye amukhululukire. Yes. Funso la namba 2 kumudzi kumalawi kumakamaka kumalawi sinzoni ngati zochitikaso mayiko ena mapezera ati kaya munthu anamwalira kalekale munamkwirira kuma 2-3 days mpezera munthu chati wauka ndimo momwe mukuneneramu kuti munthu akhoti wamwalira pamakhaso chembekezo kuti munthu akhoza ukitsidwanso before mkwatulo omwe udzachitika tsogoloko before zimenezozo munthu ngoti wamwalira zimathekaso kukitsidwanso kuti mwina kuti akaika kale kumanda thupi lake limathekaso kukitsidwanso. pofuna kuyankha funso limene lili limene mafunsa babali izozo tizakandi phunziro tsiku lile limene tidzaphunzitse anthu kuchokera mu buku la Enoki nakuti padziko pano panakhalaponso angelo amene adzakwatira ndi anthu angelo amene wawa anaphunzitsa anthu za matsenga amene akhoza kupangira matsenga anthu zina zimene anaphunzitsa anthu zimene zona kuti akhoza kumusowetsa munthu kukagwisa ntchito dera lake munthu chakudzatulukira anthu kumaonetsa ngati kuti munthu wamwalira kumakuta chitochi so izozo zamatsenga zimatha kuchitikaso zingati ziti zimatha kuchitikaso koma munthu amene wafa nditu muimfa ya nomo munthu ngati amene thupi lake limatengedwa kuti likapumule koma mzimu wake okhawo ndomino matengedwa kwasika kumalo koyenera molinga ndi mmene amachitira kuno ku dziko lapansi.
yake modelo kusonyeza kuti ndizosatheka kuti munthu akhoza kudzukitsidwanso yayi ndakambona kuti pali magulu angapo amene pali magulu angapo pamene tikufotokozera apa iyo munapona kuti kulongwe kunapapo munthu ndi munthu uji wabwerera kanta kunapapo munthu ndipo munthu uji wabwerera ndakambona kuti kwathu kuso kuncheuku akala kuuka amana zakwatirapo ndi anthu ku dziko lapansi angelo amene wandamana aphunzitsa anthu za matsenga za ufiti mmene akhoza kusowetsera anthu mmene akhoza kuwapangira anthu ndezi mata kutekona kuti amfiti amakoza kunsowetsa munthu kwa mtengo kwa msiyana lina ake kumaka nkulisa ntchito kumene kuchapa mwaona koma kuno kumati munthu anafa kunyamula chinthu kumukachika koma chinthu chisali munthu zimata kuteka zimene zonse so zimata kutekona munthu mwina munthu wafa ifa ya nomo kapena mwina munthuyo wafa kuifanga limene ya mfiti nzotheka. Okay chabwino okay kuyankha funso kwanga ndisozo kuti ngati munthu wafa ifa ya kuti si yachilengedwe zimatheka kumuukitsa koma ngati wafa ifa yachilengedwe nkosatheka kuti khoza kumuukitsa. Kufa ifa yani kuti mwali yachilengedwe kufa ifa yoti iyi ndiyo chokadiwa mulungu kuti mulungu afiri sana lowererepo ndoti imene ngosatheka kuti akhoza kuukitsidwa koma ngati wafa ifa yoti amfiti alowererapo ndoti anthu akhoza nizotheka kuti akhoza kuukitsidwa ngati momwe mukunenera. Ayi wosewaza ukitsidwa musaona kuti kampindi kochepa kamene Yesu analongosola akuti anthu azasandulidzika sozera anthu amene mwina anasowa muchita ngati imene yoyo kaya amene anafa mwanomo wosewa ngati kuti ngati akwatidwa wosewa ngati ngati akuukitsidwa zidzauka ndithu pakamodzi tonse. Iyayi funso langa simunandimvetsetse bwinobwino ndimanena kuti kusonyeza kuti ifa ngati moyo wathu uno tikukhala uno munthu amene angakwanitse kuukitsidwa akhoza kukhala emwe wangophedwa mmatsenga noti kuti wafa ifa yachilengedwe kuti ayi uyu wafa kuti basi nthawi yake yakwana amene sangaukitsidwe koma kuti mwina wafa ifa yoti mwina wachitophedwa ndi anthu amatsenga munyengo wathu uno ndi amene angauke kuukitsidwa kupita kuti ayi kuuka kuti mwina ayi ajamatira ayi anamwali akalekale uyu wauka. Yes amene munamana paipano musangati kate kuti auke yayi. Okay chabwino ya ndimafuna ndipange clarify imenepo kuti ndikhale tikuyenda limodzi pamenepo. Ndithu munamana paipano musangauke yayi. Koma munamana wafa munjira ngati zimene zozo zimata kutheka mata kuuka. Okay funso lina munthu amene wafa ali ochimwa ali ndi chiyembekezo chilichonse choti akhoza tezenga limwe chitsazo ili munthu uja ndi ochimwa koma sama tinoti iye ndi ochimwa koma mwina wafa ifa yadzidzidzi mwina wachita kuphedwa mwina ndi achipongwe kapena wachita ngozi pa galimoto kapena wafa mwina mwake ameneyo ali ndi chiyembekezo kuti mwina akhoza moyo wake ujeni moyo wake nthawi yaujeni yankwatulo akhoza pita ku moyo ojeni osatha. Ayi amene pofuna kuyankha munthu ngati amene alibe chiyembekezo china chilichonse chifukwa kuti kwalembera kuchivumbusana kuti ndodala amene akufa mwanani kodi mwa Ambuye maona ndivesi jani uja wafa asali mwa Ambuye mwanjira ndi watsoka amene sakufa mwachani kodi mwa Ambuye so munthu amene wafa ali mwa Ambuye munthu amene chiyembekezo chilibe tsiku lina adzaukitsidwa kapena tsiku lina adzadzutsidwa adzadzutsidwa kamene akwene kuti akalande chani kodi chiweruzo pamene wafa uli wochimwa alibe uchiyembekezo china chilichonse kuti mulungu akhoza kuchitira chifundo chifukwa zintchito zako zimasatana limodzi ndi iweyo pamene iwe wamwalira. Okay mwati maamene achoka pa chivumbulutso chani kuchita mwina anthu omvera athu kuti mwina akhoza kufuna kuti awawerenge mawu kuti achoka chivumbulutso ndi vesi chani pa chivumbulutso. Okay tikawerenga chivumbulutso 20 chivumbulutso 20 kuyambira pa 11. Okay ndimoba papezera amene akuti chiweruzo chotsiriza pa 11 akuti ndipo ndinaona mpando wachifumu waukulu woyera ndiye wokhalapo amene dziko ndi mwamba zinathawa pamaso pake ndipo sanapezeka malo awo ndipo ndinaona akufa akulu ndi ang'ono ali kuyima mpando wachifumu ndipo makamu
ndipo ndipo mabuku linatsekulidwa ndilo la moyo, ndipo akufa anaweruzidwa mwazolembedwazo. Mabukumo monga mwa ntchito zawo nkuyimvakaniyo akuti Yohani yamona zimene nakuti mabuku anatsekulidwa, anthu atatulutsidwa mapesa muno bwino, mabukuwa anatsekulidwa kutsekula kumene amatsekulo mabukuwa amawerengedwa chipoti mulingani za anthu amene anafa molinga ndi mmene anafera iwo. So ngati munthu wafa wafa mlero wa ngozi pansewu ka munjira ina iliyonse ka njira ina iliyonse imene wafa komano ngati sunachite bwino kulibe kuchekera kuno ukoza kuchita bwino ngati wamwalira. Chifukwa funso likubwera potengera kuti pali anthu kumudzi uja timauzana kuti ayi ngati muna munthu unalo bwinobwino mwina achita kukupha anthu ngati akupha ndiye kuti machimo ako onse amakhala pa munthu amene akuphayo. Ndi zomwe mpomwe pamabwerera funso langali nkuti ndimezo ndizoona tizoona zimenezo. Ndithu okay chabwino. Ndeno pakulekeza pomwe munalekezera paja kupitiriza mukhoza kwamba kupitiriza pamene pofoti nango kupangani kuti ndipangepo kuti ndilowetse mafunso ndisanayiwale. Okay chabwino tipitirize. Yes, sipitirizani. Atosalonika Paulo kuyambira pa 13 akukamba zakuuka. Akuti zakuuka kwa akufa ndikubwera kwa Yesu. 13 akuti koma sitifuna bale kuti mukale osadziwa za iwo akugona kuti mungalire monga zotsalawo amene alibe chiyembekezo. Pakuti ngati tikhulupirira kuti Yesu anamwalira nauka koteronso Mulungu adzatenga pamodzi ndi iye iwo akugona mwa Yesu. 15 nakuti pakuti ichi tinena kwa inu mawu a Ambuye kuti ife okhala ndi moyo osalira kufikiranso kwa Ambuye sikili sukozera ya ngati pena akukapa kwambiri akupaulo ndiona kuti akufotokozera ngati yokuza kufa komanso ndikuuka. Ndikwena kuchinde kuona kuti ngati Ambuye Yesu timakumvera anamwalira komanso anauka ndiye kuti peso tikuona kuti tizanane kuti tidzauka. Koma kuuka kumene ndikufuna ndikufotokozera pamkuona kuti thupi limene kuyika kwa thupi ndilimene matenga kwa lisiyama pamene mzimu lumene umatengedwa ndikwasika kumalo kumene kukwatipire chachimitide. Ndichifanya ndikulankhula mwa amene wapo dale ndipende ku Mateyu kapena kuti tipite ku icheni kumawu amene akupezeka ku Luka. Luka 23 Luka 23 verse ya 41 tete tiwerengeni kumeneko. Okay yabino. Yes. Yeah. Tikamawerenga Luka 23 verse ya 41 ipi nokunguyambira pa 40 mwapamba akambaona kuti koma winayo anayamba na dzudzula iye nati kodi sukuopa Mulungu pakumuona uli kulangika komweku 41 kuti ndipo ifetu tikuyenera pakuti tikulandira zoyenera zimene tinazichita koma munthu uyu sanachite kanthu kolakwa. 42 ndipo ananena Yesu ndikumbukireni mmene muli kulowa mu ufumu wanu. Ndipo iye ananena naye inde ndinena ndi iwe lero lino udzakhala ndine ku paradiso
Uyimva kaniyo? Yes. Pali zigalenga ziwiri zimene china chinachizanjira kumanzere, china chikuzanjira kumanja. Ichi chikuzanjira kumanzerechi ndi chimene chinamba kutukwa na Yesu, kamba kunyoza Yesu. Nde wakuzanjira manzere amakamba na kodi ifeyo kuyenera kulandira chani kuti chilango. Chifoti tinachimwa. Koma uyuyu sana yenene kulandira chilango kupasana naye kuti sana chimwe. Ndipo kumaliziro kwa amene wanangu amaona kuti inu Ambuye Yesu ine mundikumbukire pamene mukulowa mfumu wanga. Ndi Ambuye Yesu amaona kuti ndikukulonjeza lero lomwe ukhala uli ndine ku paradise. Wewe kaniyo? Yes. So Yesu samalambona ndi pamene akalo ku paradise alo ndi chitupi chomwe cha munthu uyu amene tikukamba ndi wachifambayi. Ayi. Koma kuti mzimu wake akapezeka nawo ku paradise. Wewe kaniyo? Ya ndikuva. Tikoza kulongosola nyonda kuti ngati uyu mmodzi mzimu wake kupati ukapezeka ku paradise. Ndekuti wina izima ukapezeka kuti. Onyoza ndoti mzimu wake ndoti ukapezeka no kujeni ku Jahena. Osati ku Gahena ku Hadi. Chifukwa Gahena ndi chemene tsiku lomalisi kumulonjeza chifukwa Yesu sangaongeza zinthu zabodza. Wakana pomulonjeza. Kuna kuti iweyo ndikulonjeza lero lolo ukhala uli ndine mu paradise. Zimene zikuonesa kuti munthu akafa akanguti waferapi yani. Koma kuti mzimu wake ukhala ndi umene umakhala ndi moyo, ndi umene umayenera kuti kwasungidwe kumalo koyenera kufikira chani kuti kufikira chiweruzo. So tikamawerenganso kuchivumbulutso konku tikupezana kuti mizimu ya anthu amene anaphedwa, ya anthu amene anaboledwa, ya anthu amene anapangidwa chipongwe akuti imafika pofulira Mulungu. Nde Mulungu amafika poyangona kuti anafika poyangona kuti inyo muzidikirate kufikira chani kufikira enaso amene adzafe adzakupezani kuti kumene muli. So pali malo amene Mulungu amasungira anthu oyera mtima komanso anthu amene mitima yawo sili bwino. Malowa amakhala malo osiyana ndi malo awiri. So tikufuna tiyankhe apona kuti munthu akangofa sikuti amangokhala phee, sikuti amangokhala chete. Ayi, mzimu wake ndi umene umatsuka apo, ndi umene umakapezeka kumalo kumene tikufotokozera panakali pano papo. Ndithu. Okay, chabwino ndakuva. Tsono muna chua sonkhani zine ziwiri zomwe nakhanga tinapanga. Mwana kuti munthu akati wafa amakafikira ku Hade ndi jeni ndi jani ndi Jahena ndi zinthu ziwiri zosiyana. Ya, Hade ndi Gahena ndi zinthu ziwiri zosiyana. Hade ndikoza kufotokozera ngati mene makhalira ndende. Ine kuti lero lilo mwamangidwa simungafikire ku Maula kapena ku Chichi straight. Ayi. Mwena kuti mungafikire ku police station. Police station ndikumene mutengeredwe kuchani kwadi mutengeredwe ku court. Mukatengeredwa ku court akakupeza no olako kapena makulubizani ku Chichi. So ku Hade ndikumene kukusungidwa anthu olako. Amene akuganiza ndiwo ndi olako. After judgment day amene atengere kuicheni ku amene atengere ku Gahena. Okay, so nanga anthu amanena kuti ayi ndinaona masomphenya wakuti adamwalira mwina macho anthu otchuka kuti adamwalira ali ku Jahena ndipo akupsa ndi moto ndipo akunena kuti nyimbo zake kaya mwina ngati oyimba nyimbo zake ati samavere ngati mwina nayo zisudzo zisudzo zake samavere foti kamavera zimenezo makha ngati moto machuluka komwe aliko zimene ndoti dikhoza kuti ndizabodza ali. Ndikhoza kamba kuti ndizoona. Chifukwa mwalenga ndi verse imene iwerenga kumambiri yokuza ndani yokuza Samueli kuti Samueli anaukishira ndi mzimu uja wotani kodi wobwera uja mazima kuti mzimu umene ukudzutsawo ndi mzimu wa mtundu wanji. Mwamvesa pamenepo. Okay. So kuli mizimu yabwino ngati tikamwerenga Samueli sepeza kuti akuti Samueli anataka kuona kuti ukuona chani. Ndipo ndikuona kwina kwava zoyera mkanjo wa white akumakwera. Ndi Samueli kuti ananyonyozoka kuwera mabasi anasiri kuti ndi mbuye wanga uja Samueli. Nayamba kulankhulitsana. Zimenezo kuona kuti kuli malo ena kumene kumapezeka mizimu yabwino. So uyu amene amapanga zimene akakumana ndi Sauli kuti akakumana ndi uyu amene ndikumana kuti
Samueli amana banga zimene zingati mukukumbukira Bible ukhoza ndi nzimayi wobwebwera bwebwera kapena kuti nzimayi wamatsenga kapena asinganga mukwimvetsa ngani ya ndikuimvetsetsa pamenepo ndithu okay chabwino sono maliro akakhoti achitika munthu wamwalira Baibulo limanenapo mwambo uliwonse oti tiziyendetsera za maliro kuti munthu akamwalira yendetsani mwambo otere ngati mwambo wa Baibulo ulipo ngati kapena zimene zimakhala kuti nzakuthupi ino momwe tingapangire momwemo zambiri zimene zimachitika zakuthupi timangoonera m'Baibulo momwe kudapula mwana akamwalira zimachitika motani nanga wakula akamwalira zimachitika mwana akamwalira analira motani ndi mmenewo ndithu koma okay kutengera ngati pa momwe Bible limanenera munthu oyamba kufa ndoti anali ana Jena Abraham anapanaje ndiye anali munthu oyamba kufa pa kutengera ngati pa ifa Abele anaphedwa ndi Kaini ndiye munthu oyambirira kufa tikhoza kuti oyamba kulawa ifa anali iyeyo. Yes. Okay, chabwino ndiye ndimafuna ndifunse kuti kake mukupezana kuti ngati menese kuti patikizasa mungani zatozo mwezi Bible ngapana kuti anamfusapo Akaini kuna kuti mwanzi wa mkabu ndifuira kundaka umalankhula mwanzi okay simwa wa Abele akuti umalankhula kuntaka kulira kuwa ndiphaine mkulu wanga zimene zikuonesa kuti munthu suka mango okukhala pei pachina chimene chimachitika munthu akafa okay ndiye ndimafuna ndifunse funso ili anthu fe padzoka pasi pano timakhulupirira zinthu zosiyanasiyana ena amakhulupirira kuti munthu akati wafa amakhala kuti wachoka dziko linoli mwina wakabadwanso dziko lina ena amakhulupirira kuti munthu akati wafa basi wafa ena amakhulupirira kuti mwina wakoti wafa mzimu wake uja tezengati kuti mwina wafa mzibambo mwina wasiya wana anaja mwina kuzo mwina aberekaso mwana wina mzimu wake uja umachoka mojaku mkwalo mwa munthu wina amene obadwa pajani pamudzipo zimene ndizoona ayi zimene sizoona akafa amakabwera kudziko lina amakhala kudziko lina lake sizoona zimene zipatikizana zopiti zija zotata ngamasoyesera zija ndamakapezeka munjira ngati zimene zozo koma ndoti pali zikhulupiriro zina zimakhulupirira zimene zoti munthu ukati wafa moyo uno umakabadwa so muno umakabadwa kachinyama umakabadwa mtengo amakhala ngati mwina ngati ingotipanga mulungu angotipanga lisaiko oti ichi chatha basa akachipangira china kapena ukabadwanso kwina ngati omwe anthu amaganizira ayi sizoona zimenezo ndizabodza yes funso lina akufa amayankhula mwina ndinene choncheti funso labwera chifukwa choti pali ngati kalekale lija mwina olo makakhale panopa zikhalidwe zina timaona ngati ku Nigeria ka even ku Malawi kamati akayankhula ndi ma assistance ngati ma forefathers athu omwe adamwalira kalekale ku Malawi kuja kuli chipembedzo mati chambona kuli zipembedzo zosiyanasiyana enanso even amagwiritsa ntchito zinthu zimene zazo noti tikayankhulana ndi ma forefathers athu omwe adamwalira akumtundu wathu akalekale tikayankhulana nawo ngati zinthu zativuta and amati mwina akapemphera mono zinthu zikuyankha zikuchitika zikusintha ndipo ndimafuna ndifunse kuti kodi kutengera ndi omwe Bible limanenera anthu akufa akhoya mapangana fenso communicate kumatilamulira moyo amene tili amoyo ofe kapena ifeyo kumakapempha kunzeru kwa anthu amenewo kapena kumadzapempha nzeru kwa ife sizoyenera kumakapempha kunzeru kwa amene anafa ngati tinawerenga buku lake limene kutisogolera nkhani imene lokuza Samueli 1 kuyambira pa 28 po kumatsika musi topeza Samueli poti anachoka pamaso pa Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi pamene Samueli amakakumana ndi ndani ndi mzimu obwebweta kuti akalankhula ndi mzimu wa ndani akalankhula ndi mzimu wa Samueli kuona kuti pamene papa amakalankhula ndi mizimu ya anthu yake kuti amene anamwalira mene mukufotokozera papa so sizoyenera kuti uzikafunsira nzeru kwa amene anamwalira pamene mzimu woyera alipo Ambuye Yesu alipo Yehova alipo kwayenera kukapempha nzeru kwandani kodi ndi kwa Mulungu koma pali kuthekera
kuna kuti anthu ngati amenewo umakakwanisa kuyankhulana nawo molingana ndi mmene Bible likufotokoza kuti Sauli anakakwanisa kuyankhulana nani kodi Samueli. Okay, mafunso akupitirirabe pokhuza pa ifapo. Umapeza kuti mwina munthu mwachitsanzo wagona walota agogo wako akuwuza kuti ayi ine ndikufa kuno ndi dzuwa komwe ndili kuno nkudzuwa anzanga osali mithuzi ndikuti ine ndili kuno nkudzuwa ndikuti pakuzitanthauzira anthu fe timazitanthauzira ndikuti akufuna kamangidwe chiliza timapeza kuti basi tayitananu pamudzi kuti ayi agogo akundivutitsa akuti ali kudzuwa ndi ndifuna amangire chiliza kodi mzimu umene umakhala kuti ndi wandani kapena mwina ivinenso mwina kumayankhulidwe umene ndi anthu akufa kumaona kuti munthu kumaloto kuja kuona kuti munthu akubwerayo ndi munthu ooneka ngati ndi munthu amene anamwalira eni nkumaona kuti munthu chakukuyankhulitsa eni zomwe akuyankhulitsa mwina ngati wazinyozera mwina peza kuti mawu azachitikadi kapena ayi mwina wakhotera zipanga one china chake chasintha umakhala mzimu anthu akufawo kapena pamakhala mzimu ina wake umene umangovala nkhope ya anthu akufa. Pali mizimu ina yake imene mavala anthu akufawo mapapaya ndi kumaonetsera ngati ndiwo kumasala amenewo kufuna kugwirisani ntchito kuti mizimuyo ikugwirisani ntchito. Mizimu ngati imeneyo yakhazikika kuno ku South Africa ndi Marasangoma amene ikalowa anthu zimapeza kuti mwina ayamba za using'anga komanso mwina akapezeka kaya kunyanja atakamva kuti zolankhulidwa so ndi mizimu yoyipa imene mangodzizembaitsa kuvala nkhope za nani kodi kuvala nkhope za abale aja kumalo musotiya ngati imene mwafotokoza pakuti ngati mangeni chiliza komanso kuti amakhala ndi munthu yoyo koma ndi mizimu yoyipa. Okay. Ngati munthu ndi wokhulupirira zimenezo zakuchitikira upangeli yake timotani mwina ukumaota zinthu zamobwereza koma ndiwo munthu wokhulupirira upangeli bwanji. Pali message ina yake imene Mulungu akulankhula ndipo Mulungu amakulankhula. Tabwezetsaniso mwali bwanji? Ndimakambana kuti pemphera kwambiri anthu mapemphera kwambiri lauti osalira kudya pali message ina yake imene imatuluka yosonyeza loto limene lolowalotalo chinayo chimatuka chimazakudziwitsa kuti chimene ukhala motere chimene ukhala motere. Okay, funso lina anthu akufa zokhala tunenazo kuti makhomo kuti aita lota kenaka iye ayika ndikufuna kuno chakudya ndikuvutika kuno timapeza kuti tatenga zakudya mwina wakakhala pamphambani pena pakazisiya pamphambani kuti ati akadye ngati ukapanga sadaka kwa anthu okhulupirira zimene zakupanga sadaka ndi zofunikira. Izi zofunikira chifukwa zimenezo ndi ziwanda. Zimenezo ndi ziwanda? Yes. Okay, chabwino ndeno pepani inu mafunso akupitirira funa timvetsetse bwinobwino kuti kwenikweni nkhani imene tipange clear foti pali mafunso ambiri omwe anthu amakhala nawo pa nkhani yokhudza za anthu akufa komanso ifa komanso anthu amakhala kuti. Yes. Okay, chabwino kusoza ndoti pakati pa ife na anthu akufa palibe pa communication iliyonse yachichonse chomwe chingabwere mu dzina la anthu oti ndi anthu akufa tizichipanga reject chimenecho. Yes, palibe poba yona lonse munokoza okhalapo pokapoka mulunguyo atachita kukutumizira anthu kuti anthu olangisane nawo pangona nawo pamene ndizayikira tsiku lake ngati akakwanitse kuyikira kapulofera maphiri komano palombono wina kumene ndizayikire tsiku lake odakwitsa zimene zinachita mopakira ndi nkhani imene kufotokoza papai. Iyayi umbono umenewo taubweretsani tauka mbeni umbono umenewo komano sinangamulingana ndi nthawi. Iyayi nthawi yathu tikhoza kukhalako tikamba ndanyamata mu studio muno kuti atonjezeka nthawi pang'ono vuto palibe ngati mpata ulipo tangochitani mwina mwachidwiya kwambiri nkhani imeneyo foti ndi nkhani yofunikira kwambiri kuti mwina ipange backup nkhani yomwe tukambira naye. Okay, ineyo mayi wanga anaphiri kwawo ndi kuno. I mean kuti makolo wawo onse ndakuti amayi anaphiri amene mukwanena anenera anaphiriwa. Anaphira profit anaphiri. Ndi amayi anu? Mayi yawo. Okay. Ndakuno ku South Africa. Atafika ku Malawi. Amuna awo anatenga zipangizo zonse nkuzitaya daily. Kuna kuti azabwereso kuno ku South Africa. Zipangizo zake ngati chani? Zipangizo zake ngati chani? Passport chani zonse zinthu zonse. Okay. So nkupita kwa ndawi ana badira ku Malawi sama kudziwa kwawo. Kuti kwawo ndi kuti mamango zindikona kuti kwawo kwathu ku South Africa.
so ine ndaza kwera kuno ku South Africa nikuza kumandi program ene mati kumbukira kwani kumbulekaya channel chikulu kunoko ndaona ngani imeneyo ndazapita ku Malawi pamene mafotokozera ku South Africa kuli program ene kumbukira kwani ndeka ndi fotokozera za magolo anu ane zinakhala modana apa kuti fotokozera bezi nakalira ndeno powazi wanapiruna kuti powazi wanapiruna kuti akapembera pompo mulungu amata kuaonetsera so napembera nawo pompo pamene mulungu amaonetsera date limene anafikira makolo wawo kuno kumene ku Malawi tinalemba titalemba ndi pamene tinayamba tumiza nkhaniya ma social media avuno ku South Africa kuti tipeze thandizo koma thandizo lisili mapezeka chifukwa kuti nthawi imeneyoyo kunali maprogram ajaza a COVID-19 so titazakwera ku phiri la Nyambani kumene kuti nakalako 10 days tikupempera usiku ndi usana kuti tifuna thandizo na kuti tipeze kwathu tikuzindikire kwathu mudzina la ndani mudzina la Yesu so zinachitikisana maizi 10 days imeneyi kuna kuti mulungu anadzatulutsa mai yawo mai yanga amene kwacha kuti anaphiri ndi amunawo aja kumene anayikidwa kuja ndi panali nkhani imene imakambidwa ndi chifukwa chani ngati kuzenga nkhani imene zimakhalira kuzenga nkhani ziji kumapeto kwa msonkhano umenewo chifukwa chimene zamazona anaphiri kuzimu konkwene ndi mangolembera zimene zikuchitika pamene poponso mpameneno amalozera una kuti uyende motere amafotokoza mayewo aja uyende motere mpaka na ukafika kwathu ndipo ukafika kwathu ukapeza kuti kwanasala sister wangu waineyo amene ndiwo maliza ndipo akakola ndi maona ndino titalembera zimene zinafotokozera zija titayenda mmene anafotokozera mmene mujamu panapezera makolo aja tinapeza lero ndachibale timapitako ndimapitako ndimakhalako kuchokeraso konkoso koma confirmation yonse inachokera munda imene mulungu anawatulutsa anthu okuti azifotokozere okha kama mpesa mmenepo pamene ndakupezetsani kusonyeza kuti nthawi zina sizabwino ndizaziwanda komanso nthawi zina mulungu amatha kugwiritsa ntchito nkhope zawo za anthu akufa kuti mwina mulungu ndamamafotokozayo koma kuti timukhulupirire amene kapita kuti tione kuti masomphenya alidi ngati kuti ndoti ndizoona amagwiritsa ntchito nkhope za anthu amene anafa tikhoza kuyankhula choncho tikhoza kuyankhula choncho nakuti tikamupandikiza mulungu kapena kumpusa mulungu kuti mulungu lifatsa ndizo mujira ngati izi njira zimene anazona ndi yakhoza kugwiritsa ntchito anakatenga anthu amene tikuwafunawo pese zinachitikira mukamba kufotokoza anthu aja leti mangolembera mapu chani timangolembera upangeza kuti upangise passport kuli nthawi imeneyo anaphiri passport alibe anachita kupangisa passport maona kuchita kwauza m'masomphenya so akauza m'masomphenya zinthu zija atanyamuka kubwera kuno ku South Africa mamwe anatha kumandi munthu amene amapezeka dera limene lolo atayenda nkupeza dera limene lijala kwinapo kumene mzimwera amagwiritsa ntchito kwawo zoyenda pakuti panga zakuti mpaka na ndiukapeza pakuti atapita pamene pachapana chanakapeza okay chabwino omvera anzathu pakali panopa ndo tingotenga ka break pang'ono kuti mwina tingomwena kwa madzi tikhati kupezaniso pompano pomwe tikupitiriza program yathu tayenda ntunda utali omwe tikufunsa pa program yene kuti tikufunsa tili ndi funso lomwe tikufunsa mu program yathu lero lone kuti kodi munthu akati wafa chimachitika njani munthu akati wafa kapena kuti kodi munthu wakufa akati wafa amapita kuti ndi ifunso limene likubwera ifoti kuona kuti pali zovuta zokambirana zambiri anthu adalemba zambiri adankhula zambiri zokhudza ifa kuti kodi munthu akati wafa chimachitika njani nanga amapita kuti so lero tinamwitana mtumiki Austin kuti atimasulire kuti thumba latambe limene atimasulire kuti atidziwitse kuti chimachitika ndi chani so pakali pano tikufuna tingopita ku break kenaka tibweranso ndimene athu yomaliza kuti timalize program yathu koma tisanapita break tingokusiyirani kuti mukhale mukuonerako izi kwa masponsors athu azulanga amwe amatipanga sponsor pano pa Mabena Studio ndi kuti tikupezaniso mukatha kuonera izi zikomo kwambiri.
Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing? Inde akatakwi oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba yanu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, matiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096. Kulandiraniso pano pamabena studio. Lero tili ndi program athu yomwe tikufufuza malemba pakuchokera pamutu omwe pamawu pamutu umene tinabweretsa. Tinaona kuti mutu umenewu timwitaneko mtumiki Austin for analilikiraponso pena pake timafuna tidziwe zambiri zokhudza zimenezi. Monga timwetanenera kale muja muli ndine John Chika Mabena. Timanena kuti moyo muno muli nyengo zitatu: timabadwa, timakhala moyo, kenaka timadzafa. Siri kufuna fe kuona tidabadwa kuti dabadwa zimene zisiyeni, tikukhala zimene zisiyeni, koma tafuna tithamangire kutsogolo pang'ono kuti kodi tikadzati tafa chimachitika nchani munthu akati wafa. Ndefunso lomwe tikuyenda nalo lero kuti kodi munthu akati amene chimachitika nchani munthu akati kodi wafa, nanga kodi wafa amapita kuti. Chimene chomwe tifuna kufotokoza nenkati mmene mwa kufotokoza kwathu munabwera nkhani zambiri zomwe timakhala tikuwafunsa atumiki athu a Austin amafotokoza, komanso zinaso ndi zina zomwe amafotokoza. Ndikhoza kuti ngati muti chone umene ndoti ayifera tantunda ndoti muyambirano kumbuyo kuti muone kuti tipanga bwanji. Ndipo tikulonjezani kuno kuti tizikhala kubweretsa atumiki osiyanasiyana pano Mabena Studio. Mabena Studio ndi yanu, ife timangoyendetsa. Nonse amene maitsatira ndi yanu Mabena Studio. Kaya nanunso koma muliko muli ndi zinthu zina chake aine mafuna Mabena Studio, anthu amene timaitsatira Mabena Studio ntagana nawo zakuti tifikireni. Manamba athu ndamene ali pa screen yo, mukhoza kulimbira ku WhatsApp call. Ndo mukalimbira ku WhatsApp call ndo tidzakhala kuti tidzakuyankhani, tidzalumikizana, tidzaone kuti zomwe mufuna anthu atadziwa ndi zitizo. Tizibwesa anthu osiyanasiyana, kaya ndinu mtumiki kaya sinu mtumiki, koma ngati pali nkhani nake mufuna kuti iyi nkhani iyo khoza kuti mwina anthu atayidziwa ikhoza kusintha moyo wawo, moyo wa anthu ambiri, tibweretsereni nkhani imeneja. Ifeyo tili pano kudikira kuti timve kuti zinthu zikuyenda bwanji, koma pakati pano tizibwetsa mamito osiyanasiyana. Tikubwetsa tine ndi brother so masiku awiri apita mini dzuloli, lero ndi mtumiki Austin, mawu amene tikhoza kukhala ndinu sizimadziwika. Tilumikizitseni kaya mmakhala kuti kaya muli dziko liti, tiyankhuleni ndithu. Foti amene tikuyankhula nawo brother so alikusaifa konkuno, awaso alikusaifa konkuno, tiponso tikhaso tikuyankhula ndi anthu ena ndi ena amene ali ku Malawi azitumikena pa programu athu ndithu, ndi programu titayitani azitumikena aso aku Malawi kuti abwere panonso paja pa Mabena Studio. Foti chinthuchi ndi chanu, ndi zomwe anthu mmatiuza ndi zomwe ife tikupanga. Takulandiraninso tizili brother Austin kapena abusa Austin? Brother Austin. Okay, umonyadira mwati zimenezo ndi makunyadira. Okay, takulandiraninso brother Austin. Zakumugambira ifanye kuti andraso. Tathokoza kwambiri. Iyi ndi program, iyi ndi gawo lomaliza lomwe tikufuna noti fiyede zonse. Ngati panali kena kanatsala pakona ta sesani kameneko kaina kanatsala pena pake fumbiro onse tiyonse tisese nthu zokhudza za ifazi kuti tikhoza kuti ndi topic yayikulu yoti mwinanso ungayipange tsiku limodzi komanso 1 hour yokha kapena 2 hours yokha. Ndi topic yayikulu kwambiri yoti ndi mafunso ambiri, koma ngati pali mafunso ena omwe ife taponya tikupemphani kuti mutilembere ku comment section kapena mukhoza tilumiza ku WhatsApp pa namba imene mukuiona pa screen ipo, kuti mafunso amene mukhoza walembalemba mtumiki Austin akhala nafe alina tikati kulumikizana naye. Tikhoza bweraso pano nkudzatupitiriza sojani nkudzapitiriza. Kaya mufuna mudzakhale pano kuti brother Ojen mtumiki Austin mudzayankhula naye straight mudzamufunsa nokha mafunso amene mukuona kuti mukhoza wafunsawo,
mulola ndidwa kupanga zimenezo pano pa Mabena studio siri masankha munthu obwera pano ali yesamarani timamulola kuti abwere pano adzanene zake zomwe akuganizira pali pena pamene takhanga taphonyapo ngati kapena pokhudza nkhani imene yayifayo mwina ndisanabwetse mafunso ena mtumiki brother Austin. Brother Austin? Yes, mtumiki. Ndimango funa bingo sikimizi yona kuti mbolinga nditu munhu akangofa sokuti munhu amakhape koma kuti amanyamula zimene iye amazichita kuno kudziko lapansi. Zimenezi ndi zimene amakhala kuyembekezera nazo tsiku kwa mizimu imene singachite bwino iwe lafikira ni tukuhade umene tukukamba pano pasukuti ndikumalo kwa bwino yake ndikumalo umene akusautsidwa kulipira machimo amene iwo amapanga kuno kudziko lapansi. Ukakudikira chiweruzo. So after chiweruzo mpamene akutengedwa iwo aja ndihade umweyo malo omwe kuponyedwa usiaja kumoto ukulu kumene kukakhale kugulira usiku komanso ndi usana. So tichepetse zigaliro kuti munthu akangofa achime mkangale chimtengo pepe iwe sichimachitika ndeni kumapanga dzibwana nkumaledzera nkumapo kumakhala mamitala osiyana-siyana chifukwa choti safu choti kuti munthu akafa chimachitika ndithu. Okay, chabwino ndimafuna ndifunsefunso kuti kodi judgment day imachitika pa munthu wangu omwalira kapena judgment day idzachitika kutsogoloko? Judgment day imachitikiratu pamene munthu uja wangu omwalira chifukwa tikulankhula mawu chifukwa chani? Ndikulankhula mawu chifukwa ndayemera kuimatsekedwa ndefayira yako ngati yatsekedwa ona ngati wochimwa ndi wochimwa kufikira tsiku limene ukaweruzidwa anthu after kuweruzidwa ndi pamene ukupita nonso pano kupita kumene kuyenda ukafike mwena ndi zimene iwo machita kuno kudziko lapansi. Nde pali yani pali kaganizidwe kena kapena pali zina zomwe zimachitika ngati mene timatha kuonera mafilimu ena amatha kuyankhula ena amati mwina akhoti muno amwalira ati momwe omwalira muja mzimu wako chimatha kuchoka then umakhala kuyendayendabe ende umakhala kuona chilichonse muchichitika chimachitika nchani munthu akhoti omwalira palipepo mzimu wake umatuka ukachoka umakhala kuti wangopita state kumwamba kapena umakhala kuyendayendaso ena amanena kuti anthu ena timaona munjiramo amakhala mwina kuti samoyo mwina ndakufa koma anangopeza kuti afa kenaka anadzuka pompompo mzimu wawo ndimene umavaso chithupi ngati cha munthu nkumankanoyendaso zimenezo mukhoza titsimiza zimenezo kuti ndizoona? Okay, ndipo kakulankhula moteromo zinachitikapo zimenezi ku Blantyre. Mama anati anakaonetsera za nyamala yona kwa masi amene makolo ake osanamwalira kuti mwana amene sakusamaliridwa. And ifo sakusamalira mulungu sakusangalala nazo ngakoza kuwononga munthu wonse watunda. So anapatika utengo kuti apite akanene kumudzi kuja ngoti mwanayo atisamalira komano iwo aja utenga uja na unyonzera sana kautule yayi. So panangopita mwezi umodzi ndi pamene mulungu amala ngona kuti ninakuza mawu akuti upite kuti wanene. Lero ndifuna kuti nyamala imene nakupasa utenga uja wamwalira koma mudzi mwanthu sakudziwa kuti mwanayo wamwalira. So Pete kaneni akapita kumene kuchako anthu aja nkupita nawo kumene amakanya mata kuja napepera mwana uja wamwalirati waola akukwenda muzizokhazoka. So mzimu wa mwana uja unavuta munthu mosi anthu amata akagona amangomba kulira ngati china chake chitika china chake koma chimene chikuchitika yanu samachiona kuti ndichapo mamangomba wina wake kutapitsa wina wake. Kuchokera munda imene yoyo kuti mulungu anawauza anapena kuti iweyo ndiwomangidwa ndipo anawuza kuuzimu kuti amangidwa pamodzi ndi anthu aja kuti iwo analakwitsa osakakhululuka utengo ja mwachangu pamene mwana uja wamwalira. So kunali kupepesa kwa ndithu kuti mulungu akhululuke kuti ambuye khululukani. Pa mulungu anakhululuka anamasula maunyolo aja komanso anakwanisa kuwapempherera anthu amudzi kuti mulungu achite chifundo. Akapemphera zimene mzimu wake wa munthu uja unakhala wakuona wapumula kuyembekezera judgment day pakulongosola pene nazoona ndi maso anga zimene ndikufotokoza papasi. Okay, chomwe okay mina funso leli
mwali yanga koma mfua ndingolipanga extend ndingolionjezera mwachitsazo eri simapezoti mukuonera filimu nde filimu chosezoti munthu wachoka ku nyumba yekha munapita kwina kwake nde kumeja ku wamwalira munthu uja nkupeza kuti pakhomo sakuza kuti munthu uja wamwalira koma amaoneka kuti munthu uja wabwera pakhomo paja zakhala pakhomo paja muna kumakhala ndithu muna mpaka zaka zambirimbiri munthu uja akukhala bwinobwino kenaka basi peza kuti muna pakupita kwa nthawi winake kudzapeza kuti waifufuza nkhanicha kuti munthu yuto anamwalira pakuti and munthu changoti wadziwa zoti anthu andizindiwa kuti ndamwalira kenaka amasowa zimene nzoona kapena zamafilimu chabe zimenezo ndimene kuti fotokozera ngati zili za filimu ndi za filimu pa filimu rondo zake ndikoza zoona iya koma ndoti moyo uno sizingachitike zinthu ngati zimenezonso ndizofuta kwambiri kuzifotokozera imene mukufotokozerako okay ndithu okay ndimafuna ndidziwe pamene popo chifukwa muzokhaneneza kuti topic ndi yayikulu ndi mutu wakulu kwambiri oti sitingathe kukwanitsa kutha tsiku limodzi. Yes. Okay, so ndikudziwa kuti kapena mwina tinene kuti pali chisisi chanji pakati pa anthu amatsenga. Hello? Mukundiva mtumiki? Ikuzeka modula lwakoya nuye, kaneti wiki. Apa ndikufa ndi bwinobwino, kaya mukundiva? Mukundiva mtumiki Austin? Yeah. Apa mukundiva eh? Hey. Yes, mukundiva? Mtumiki Austin? Hey. Yes, mukundiva? Tingwabe mpha technical team athu kuti awabweretsenso brother Austin chifukwa noti tawaluza chifukwa cha network ndimene yapanga ndi ngoza anyamata athu technical kuti awabweretse papa ndi pamene tikupitiriza ndithu koma tatsape pang'ono kuti timalize program yathu kuti tingodziwabe timafunso tochepa chabe tomwe timafuna titani tifunse so timafunso limene tomwe timafuna titani titadziwa kuti tangotsa pang'ono kwambiri kuti tidziwe. Okay, mtumiki Austin pamene pa mukundiva? Andukumva umayikana lwa lwafone anu. Koma even pakapai pano idakadwala kapena mukundiva bwinobwino? Apa ndikuva bwinobwino. Okay, chabwino. Ndi mafunsa unena kuti pali connection yanji pakati pa anthu amatsenga ndi munthu wakufa. Fori ena maramati muna munthu akati wafa madzi ake kusambitsa amati madzi osambitsira maliro kenaka amakupezera kupanga za business yawo and munthu yemweyo ali moyo kunsambitsa madzi ake sangagwira ntchito akandiwafa amakoti madzi ake kunsambitsa akugwira ntchito pali connection yanji? Tikamoja ka pipe lumbezana kuti pipe kwamba unati usalambere milungu ina kumalambeni ndeka. Ndikuti manje polira kola mulungu amazoti kuli milungu ina so kuno kudziko lapansi yokosera yeye mulungu uyo kuma mulungu wamphamvu ni mulungu mmodzi yekha amene mphamvu zonse ndingakwaniza kuzifotokozera kuno kwino wocheka mulungu wa Israeli. So milungu uyo ili ndikuthekera kumene amagulisa ntchito anthu osiyanasiyana kuma pasamangwala zambirimbiri mmene zimachitikira kumatsenga ndithu condition imene ikhoza kufotokozera modeli. Okay, chabwino. Ndeno tinene kuti nthawi zinaso mwina azitumiki amapeza kuti maprofiti angolimbwe amasiku anowa mwina pa khomo pachitika maliro akumapeza kuti akumanena kuti ayi munthu amene jasanafe adampanga zawo zakuti kodi ngati mtumiki akuyenera kuti apereke uthenga wanji kwa anthu amene afedwa? Uthenga umene akuyenera apereke ngwafotokozera anthu kuti ngamulenga imene tikufotokozana ndi munthu akafa sikuti iyeyi wakaphe pena pake ayi koma kuti zintchito zake ndi zimene zikachitira umboni mu tsiku limene kukajajidwa pa tsiku la judgment koma kuti aziwafotokozana kuti ali pali ina akapanga zina zake zikoza kusokonezana zimene. Okay, ndeno tikufuna kuti tidziwe menepo kuti
ntumika kono to apereke message oti chani mwati ntumika apereke message yorani ngati pamaliro mwina even report mwoti akuona kuti mwina china chake chachitikapo aperekepo message ayipange deliver bwanji for zioneka songa kuti nthawi zinaso azitumiki akumambanitsa anthu pamaliro uwezo mwoti akulalikira meba chapa akunena kuti ayi muna munthu uyu wangophedwa sanaphedwe tikupemphererani mubwere fe tikupempherereni ndikupemphererani munthu uyu auka abwera akuchoke komwe aliko. Message ngamene ajasoyenera ntumikwa Mulungu amene message yeni imene akuzindika zimene ya so kula tumika mbira zibusa ina usingazibusa inawa ndazibusa kumwe ndazibusa la yankhosi ila ndazibusa nkhosi ina ndazibusa mbusi atumira ndazosiyana chizazulongoswa zimene zitsukulina ena ubusa ngoti mphamvu zako mukazitenga kwa matsenga kumwe kuti kwa milungu kumwe kuti so anu ngatamenewo na amene amalikira zinthu ngati zimene zofuna mali mpikitsano ti ayabweranso amene kutipemphere modere waone chabwino funso lina ndimafuna lifunse kuti anthu akufa tidziaopa palibe kuopa kuna kulikonse ife anthu amoyo tisaope anthu akufa palibe chichonso mwangatipange. Yes. Munthu adakhoti wafa mwina ali ndi nkhawa ndi munthu wina wake tidzembeza kuti munthu chakhoza bwera udzabwezera nkhawa zija mwina kuti munthu chadziopa kuti momwe munthu uyu wamwalira mwina tizengati mwina mwachitsazo ndili ndi munthu mzanga mwina ndamulakwira munthu uja mwina ndisanampepese munthu uja wamwalira ndisanampepese kodi ndikhale odandaula kuti mwina umopitamo ndisanampepese ndipo mwina zomwe ija ndinalakwira zija mwina akhoza ndipanga china chake akhoza ndivulaza munjira ina iliyonse. Palibe munjira yake muhire loti iweyo ngati munja wafa utamulakwira ndewe wamulandira Yesu akalambweni mpulumutsi wako walafa iweyo mulungu koza kukhululukira zili kwa yoti yenganana pali ninkawa kuti azoka ali choncho so iweyo kumaiweno uli iwe wamoyo uli ndikutheka ukoza kupepesa ukoza kulapa mungu akoza kukhululukira. Okay osozo uri ngati muna munthu uja wamwalira uli naye nkhawa uli naye mavuto kaya mwina mwachitsazo ine ngongole mwina ngongole ija unoti mwina munthu romwalira ari ngongoleke sinapereke kapena mwina pali zina zake zomwe tinapanga tinayankhulana musakhala bwino ndoti ngati yoja omwalira osanampepesa kuno ungopepesa kwa Mulungu noti zinthu zikhala kuti zisorted pamene pachapa sindonso pali chilichonse chomwe yangapange ngati nganaye ngongoleyo ngati munthu yali ndi abale ake kali mwana wake timangonyamula ndalama imene akongolayo kandi chitenje kandi chando kwapasa ndithu jabwino okay jabwino. Yes. Aite tokoza ntumiki papezeka mwina mafunso ena ndi ena tikuitananiso sindikusoti muli olandidwa tikhoza kuitananiso pala khoti mwina pali mafunso ena okhuza nkhani za hifadhi. Ine ndiliyo masoko basi munjira ina yonse ndithu tipezeni ngati patapezeka funso tiyaka. Ndithu. Okay, mwina tisanatseke kafunso kena munthu akakhoti wafa mwina wasiya mkazi mwina wasiya mkazi. Munthu wafa wasiya mkazi ndoti mkazi uja atenge nthawi itali motani kuti mwina akwatiwenso mwina ngati Bible mwe limayembera. Akwena kufatira njira zonse ngati mmene amayenera kusazulidwa kapena kulandulidwa muno bwino akwena kufatira njira zonse kaya atenga miyezi zili ndiye kuti iyeyo ali ndi chisoni choti ndi mamuna ake pamene mkazi ake zili ndiye zili mnachoncho eti. Okay. Anali ndi chifundo choti ndi mamuna ake ngati ali ndi chifundo ndikoza kukhala kaya chaka ndikoza kukhala kaya mwezi zili ndiye. Maona? Zili ndi limit yako mabako nangu songo tudangu sona kuti chifukwa choti banja likoza kutera ndizi wili imfa kapena chikolo so ngati tikaifa zili ndiye kuna kuti ine ndikoza kukhala kaya zaka ziwiri akuzembetsera mulinga nimeyo wachikondo wake menachokera ziliye unakoza ninga miyezi iwiri amazilide tawe yotikoza kuiforokozera pano paye. Okay, funso lina lomaliza pepani mafunso akungobwera bisundu kuziwa rizo khala bwanji koma tiona kuti panga bwanji pomwe athelepo mafunso mpomwe. Pali funso lina kuti anthu akufa mwachitsazo mmudzi mwina muli munthu wina wake tingotingeza mmachalichi tisapireso molambala mmachalichi amene adayambitsa chalichi wamwalira anthu amatenga pikicha yake kwaisiya kutsogolo anthu nkumakayima pamene pajapa mwina kaya umakhangati
lambira akaya ngati mwina umakhanga tuli munthu chali moyo kumakapembedza picture yakeja pali connection yonse yoti picture yake ya munthu amene amwalira kuti likhozo kuyilambira kapena likhozo panga nayo chichonse. Mmene kukulinga kupembedza mafano koma ngati pictures yayi chitona kuti angaziona kuti munthu amene amwalira ndiyo omayo chitola kwa china chilichonse koma kuyilambira kuyigwadira kumayilemekeza kumene kulinga kupembedza mafano. Mwina mwachitsanzo mwina ngati mtumiki ine ndi mtumiki ndi chalichi ndapita amapeza kuti anthu akutenga nkhope yanga umayika pa stika kumayenda nayo kumayikhulupirira kuti ndikuti chifukwa ine mtumiki ndapita ndikuti likhozo watetezera abe ngakhale nali mtumiki. Zimenezo ndizoti nzoyenerera. Sizoyenerera zimenezo kulinga kupembedza mafano kumeneko. Okay, mtumiki wamwalira kusoza ndo utumiki wake wotheva mwepo pabeso china chonse kuti chikhozo khalapo connection ndi iyeyo. Imene ngani ine vere kwene zai fotokozere kuno kuli foto ya stomera kamwalira mautumiki ambira makanda abonongeka. Amo nongea kumene. Okay. Mwina tingafurukuza kuti chani foundation ya zinthu zomwe sana sanje mwene amene akuisanjirira. Chabwino tathokoza kwambiri brother Austin chifukwa cha kubwera kwanu komanso zipeka kwanu kuti ngakhale nali short notice tangu na mawazi apitawa komabe munaona kuti munazipereka munakozekera kuti mukhozopezeka nawo pa program wanu. Tathokoza kwambiri chifukwa cha kupezeka kwanu. Inaso nanyerera kwambiri chifukwa cha kundandira kuti khozopezeka so pa channel chimenechi ambuya kudaliseni. Tathokoza kwambiri sindikudziwa kuti mwina pali mawu ena akukhosi mwina oti mwina munzanoti mwina ndikananena zakuti zokhudza mwina mbali yanu sinanga kuti namba ndi background yanu kenaka mbomwera amba program yathu sindikudziwa kuti mwina mbali ya background yanu ndi kapena pali chichonse mukhozo kuyankhula mwina tisanatseke program dzambo noti yayi akulu aja kana ndifusako zakuti ndikanankha motere pali china chonse mukhozo kuyankhula ngati tisanatseke program. Ine mawango maizo ngomba na kuti ndofanda amige no samene muma enda ndi channel chimenechi chimene chili ndi njala kubweretsa azitumiki siyana chomwe anthu adziwe chilungamo tisadene channel ngati chimenechi chifukwa channel ngati chimenechi ndi chimechita tipangisona kuti tizindikiona kuti kudziwa kuno kuchitika chani chifukwa kuli zinthu zambiri zimene zabisidwa. So anthu nonse amene mukuyenda pa channel chimenechi ambuya akudalitseni kwasa ambuya akhale nanu. Tathokoza kwambiri tikhali kuwaita naso sindikudziwa kuti anthu onera mukufuna kuti brother Austin tibwere nawo pa topic yotani. Iferi ndi topic yathu yomwe tayipanga kuti tibwere nayonso kuti tikatha topic inoyi koma yo ndi surprise kwa inu koma sindikudziwa kuti inu anthu onera mumagaza kuti tibwere ndi topic yoti chani yo ndi mtumiki wathu Austin brother Austin. Tathokoza kwambiri chifukwa choti mumakhala mukutitsata nthawi ndi nthawi. Brother Austin akhali nafe limodzi ndipo akhala kuti tangonenebe mwina nambala ija mwina tisanatseke program tangonena nambala yanu kuti mwina anthu mwina akhozofuna kuti mwina akhozokuyankhulani straight tangonena nambala yanu ija nambala ikuti chani. Okay, nambala yanga ndi 6 muyambe ndi jeni ndi code number ifoti muli kuno ku South Africa ndi muyambe ndi code number South Africa kuti anthu amene asali ku South Africa kuno nambala ayipange ayilembe bwinobwino. Okay, +7 imamba ndi +27 +27 ya kenako 640 75 92. Okay, chabwino 99. Yes. Mukupezekera dera lili kuno ku South Africa? Germiston ndo limene mu Johannesburg. Kungofika Johannesburg ndo ndi pafupi kwambiri. Germiston ndi Johannesburg yandikana kwambiri. Chaichi yanu ija zina kwa chamati chani? Tigane manja Sabbath Church. Imene timasunga sabata nditu. Mumapemphera la chingati? Mumapemphera la chingati? Siku la sabata. Siku la limene ngati tikhozo liloweruka. Okay, chabwino. Yes. Ayi tathokoza mapu mwina ako mwe mapempherera mwina anthu ena mwina akufuna tabwera akuti adzasonkhane nanu mwina mapu mukwadziwa bwino kuti ndipepetera kapena ngokuimbirani phone kuti
kuti mukhoza wapatsa mapu kapena mapu mwina mukhoza ngonena kuti ndi patipati pomwe masonkhano ayi akhoza ngozimbira phone andimbira phone ndoti andivezi pani makantoni mweni mwa Jimiston. Okay, chabwino ndithu. Ayi tathokoza mulipekera moni kwa amayi anu mwauza kuti anthu akufunitsitsa nditiyankhulana nawo pano ndiye kuti mwina mukayankhulana nawo ndiye kuti tibwera nawonso pano pamudzi pano kuti nawonso tidzamvenso mbali yawo sinanga mwatchula kuti ndi amayi anu. Ine ndinafuna ndiyibise nkhani imeneyi inafuna ikhale yachisisi koma nokha mwayiphelula kuti ndi amayi anu ndiye mwina tifunanso nawonso tinawonso abwerenso pano pa Mabena Studio ndithu kuti tidzafunsenso mafunso kuti tidzamvenso mbali yawo kuti utumiki kuyenda bwanji. Ayi tayamika kwambiri mtumiki wa Mulungu pa chimenechi. Tathokoza kwambiri mukhale ndi madzulo abwino. Chimodzimodzi nonso timananyirira kwambiri. Zikomo. Pamenepa ndi pamapeto penipeni pa programu yathu yomwe tinayi nayo lero pomwe timayenda ndi mutu ofunsa okhuza zoti kodi munthu akati wafa chimachitika ndi chani nthomwe wafa komanso kodi wamwalira amakhoto opita kuti ndipo mukati mwa mutu umenewu munabwera mafunso ambiri oti ndikhoza kuti inunso kumeneko muthandizika nawo mafunso amenewa komanso moyo wanu ukhala osinthika chifukwa cha mafunso amenewawa ndi momwe tinapangira programu imeneyi tinali ndithu ndi mtumiki brother Austin ameneyo ndi kuyamba kubwera pano pa Mabena Studio koma moteremu watsegula chitseko adzikhala kubwera pamudzi pano komanso ngati muli mwamfuna matiro zake amene onenawo ndio mukhozo mpeza kamulipeze fa Mabena Studio po namba yathu ndoti munayisunga anthunu ndio mukhozo tiyankhula tikupatsani manamba lawo ngati muna manamba simunamvetse bwino ngati pali zinthu zoti muyayankhule. Mabena Studio sili bilongo kwa munthu wina wake koma ili bilongo kwa anthu inuyo amene maitsatano ndio aliyense amene angabwere kuchokera kuchokera kwa anthu amene maitsata ife timamulandira pano komanso ifenso timakusakira niso anthu ena amene mina simumadziwa kuti abwere pano kuti tione kuti tiyankhula nawo motani. Tathokoza kwambiri chifukwa cha kumvetsera program imeneyi khani pamenepo mpaka tikubweretsaninso mlendo wina program ina amene ikubwera sili kuzoti omwe ibwere nditiyo ambuye ati sakira ndani atitanira ndani ambuye kuchokera momwe itapanga program ino. Tathokoza mukhale pamenepo mpaka tabweso ndi mlendo wina. Ambuye akhale nanu, ambuye akudalitseni masiku onse a moyo wanu. Amen. Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amadziwa za interior designing? Inde akatakwi oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba yanu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, matiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096.